Master Spanish with a beautifully illustrated story. Enjoy. The video is divided in the following sections. Good luck. My name is Sarah. Mi nombre es Sara. Last summer, I decided to go on a trip to a beautiful place known for its vineyards. El verano pasado, decidí ir de viaje a un hermoso lugar conocido por sus viñedos. I have always loved wine, so I thought it would be fun to visit a winery. Siempre me ha gustado el vino, así que pensé que sería divertido visitar una bodega. I wanted to learn more about wine and maybe taste some new kinds. Quería aprender más sobre el vino y tal vez probar algunos nuevos tipos. Before my trip, I spent some time learning a few words about wine. Antes de mi viaje, pasé algún tiempo aprendiendo algunas palabras sobre vino. I wanted to be ready to talk about it, even though I was still learning. Quería estar lista para hablar sobre ello, aunque todavía estaba aprendiendo. I felt excited and a little nervous. Me sentía emocionada y un poco nerviosa. When I arrived at the winery, the sun was shining and the vineyard looked so pretty. Cuando llegué a la bodega, el sol brillaba y el viñedo se veía tan bonito. Rows of grapevines stretched out as far as I could see. Filas de viñas se extendían hasta donde podía ver. A nice person at the winery greeted me with a warm smile. Una persona amable en la bodega me recibió con una cálida sonrisa. They asked me if I had any favorite kinds of wine. Me preguntaron si tenía algún tipo de vino favorito. I smiled back and tried to remember the words I had practiced. Le devolví la sonrisa y traté de recordar las palabras que había practicado. I wanted to say that I like sweet wine, but suddenly I wasn't so sure which word was the right one. Quería decir que me gusta el vino dulce, pero de repente no estaba tan segura de cuál era la palabra correcta. Taking a deep breath, I looked at the person and said, I like dry wine. Respirando hondo miré a la persona y dije, me gusta el vino seco. The person's smile grew even bigger, and they said, Great, we have many dry wines here. You're in for a treat. La sonrisa de la persona se hizo aún más grande y dijo, Genial. Tenemos muchos vinos secos aquí. Te espera una delicia. I felt happy because it seemed like they understood me. Me sentí feliz porque parecía que me habían entendido. The person poured a glass of wine and handed it to me. La persona sirvió una copa de vino y me la entregó. I took a small sip, feeling a bit proud of myself. Tomé un pequeño sorbo, sintiéndome un poco orgullosa de mí misma. But as soon as the wine touched my tongue, I realized something wasn't right. Pero tan pronto como el vino tocó mi lengua, me di cuenta de que algo no estaba bien. The wine was not sweet at all. El vino no era dulce en absoluto.
It was very dry and I wasn't used to that taste. Era muy seco y no estaba acostumbrada a ese sabor. My face must have shown my surprise, but I didn't want to seem rude. Mi cara debió mostrar mi sorpresa, pero no quería parecer grosera. The person noticed my reaction and asked kindly, "Is everything okay? Do you like the wine?" La persona notó mi reacción y preguntó amablemente, ¿está todo bien? ¿Te gusta el vino? I didn't want to hurt their feelings, so I quickly nodded and said, "Yes, it's okay." No quería herir sus sentimientos, así que rápidamente asentí y dije, sí, está bien. I thought maybe it was just that one wine, so I decided to try the next one. Pensé que tal vez era solo ese vino, así que decidí probar el siguiente. The person continued to pour more wines for me to taste. La persona siguió sirviendo más vinos para que los probara. Each time I took a sip and found that all the wines were dry. Cada vez tomaba un sorbo y descubrí que todos los vinos eran secos. I kept smiling politely, but inside I was getting more and more confused. Seguía sonriendo educadamente, pero por dentro me estaba sintiendo cada vez más confundida. Why was every wine so dry? ¿Por qué todos los vinos eran tan secos? I started to wonder if this winery didn't have any sweet wine at all. Empecé a preguntarme si esta bodega no tenía ningún vino dulce. Finally, after tasting several dry wines, the person asked if I wanted to try a different kind of wine. Finalmente, después de probar varios vinos secos, la persona me preguntó si quería probar otro tipo de vino. I hesitated for a moment, thinking about how to ask without making another mistake. Dudé por un momento, pensando en cómo preguntar sin cometer otro error. Then I decided to just go for it. Luego decidí simplemente hacerlo. I looked at the person and said, "Do you have wine that is not dry?" Miré a la persona y dije, ¿tienes vino que no sea seco? The person looked at me with a puzzled expression for a second, and then a smile spread across their face. La persona me miró con una expresión desconcertada por un segundo, y luego una sonrisa se extendió por su rostro. "Oh, you mean sweet wine," they said, laughing gently. Ah, ¿quieres decir vino dulce?, dijo riendo suavemente. That's when it hit me. I had been asking for the wrong type of wine the entire time. Fue entonces cuando me di cuenta de que había estado pidiendo el tipo de vino equivocado todo el tiempo. No wonder every glass I tasted was dry. Con razón cada copa que probaba era seca. We both laughed together, and I felt a little embarrassed but also relieved. Ambos nos reímos juntos, y me sentí un poco avergonzada, pero también aliviada. The person was so nice about it, though, that I didn't feel bad for long.
Sin embargo, la persona fue tan amable al respecto que no me sentí mal por mucho tiempo. They poured me a glass of sweet wine, and when I tasted it, it was just perfect. Me sirvieron una copa de vino dulce, y cuando lo probé, era simplemente perfecto. The sweetness was exactly what I had been looking for. La dulzura era exactamente lo que había estado buscando. I couldn't help but smile, both at the delicious taste and at the funny mistake I had made. No pude evitar sonreír, tanto por el delicioso sabor como por el gracioso error que había cometido. The person continued to tell me more about wine, explaining the difference between dry and sweet wines. La persona continuó contándome más sobre el vino, explicándome la diferencia entre los vinos secos y dulces. They also taught me about different foods that go well with sweet wine, like cheese and fruit. También me enseñó sobre diferentes alimentos que combinan bien con el vino dulce, como el queso y la fruta. I was learning so much, and I was glad I had come to the winery, even with my little mix-up. Estaba aprendiendo mucho, y me alegraba haber venido a la bodega, incluso con mi pequeño error. By the end of my visit, I felt like I knew a lot more about wine than when I started. Al final de mi visita, sentí que sabía mucho más sobre el vino que cuando comencé. I also learned to be more careful with my words, especially when trying something new. También aprendí a ser más cuidadosa con mis palabras, especialmente cuando probaba algo nuevo. The person at the winery made me feel good about learning, even when I made a mistake. La persona en la bodega me hizo sentir bien acerca de aprender, incluso cuando cometía un error. They reminded me that it's okay to laugh at ourselves sometimes and that making mistakes is part of learning. Me recordaron que está bien reírnos de nosotros mismos a veces, y que cometer errores es parte del aprendizaje. I left the winery with a big smile on my face and a bottle of sweet wine in my bag. Me fui de la bodega con una gran sonrisa en la cara y una botella de vino dulce en mi bolsa. Now, whenever I drink wine, I think back to my visit to the winery. Ahora, cada vez que bebo vino, pienso en mi visita a la bodega. I remember the taste of that perfect sweet wine and the lesson I learned about language. Recuerdo el sabor de ese vino dulce perfecto y la lección que aprendí sobre el lenguaje. It's okay to make mistakes when learning something new. Está bien cometer errores cuando aprendes algo nuevo. In fact, it can even make the experience more fun and memorable. De hecho, puede hacer que la experiencia sea más divertida y memorable. Well done. Now we will listen to the whole story in Spanish. Mi nombre es Sara. El verano pasado, decidí ir de viaje a un hermoso lugar conocido por sus viñedos. Siempre me ha gustado el vino, así que pensé que sería divertido visitar una bodega. Quería aprender más sobre el vino y tal vez probar algunos nuevos tipos. Antes de mi viaje, pasé algún tiempo aprendiendo algunas palabras sobre vino.
Quería estar lista para hablar sobre ello, aunque todavía estaba aprendiendo. Me sentía emocionada y un poco nerviosa. Cuando llegué a la bodega, el sol brillaba y el viñedo se veía tan bonito. Filas de viñas se extendían hasta donde podía ver. Una persona amable en la bodega me recibió con una cálida sonrisa. Me preguntaron si tenía algún tipo de vino favorito. Le devolví la sonrisa y traté de recordar las palabras que había practicado. Quería decir que me gusta el vino dulce, pero de repente no estaba tan segura de cuál era la palabra correcta. Respirando hondo miré a la persona y dije, «Me gusta el vino seco». La sonrisa de la persona se hizo aún más grande y dijo, «Genial. Tenemos muchos vinos secos aquí. Te espera una delicia». Me sentí feliz porque parecía que me habían entendido. La persona sirvió una copa de vino y me la entregó. Tomé un pequeño sorbo, sintiéndome un poco orgullosa de mí misma. Pero tan pronto como el vino tocó mi lengua, me di cuenta de que algo no estaba bien. El vino no era dulce en absoluto. Era muy seco y no estaba acostumbrada a ese sabor. Mi cara debió mostrar mi sorpresa, pero no quería parecer grosera. La persona notó mi reacción y preguntó amablemente, «¿Está todo bien? ¿Te gusta el vino?» No quería herir sus sentimientos, así que rápidamente asentí y dije, «Sí, está bien». Pensé que tal vez era solo ese vino, así que decidí probar el siguiente. La persona siguió sirviendo más vinos para que los probara. Cada vez tomaba un sorbo y descubrí que todos los vinos eran secos. Seguía sonriendo educadamente, pero por dentro me estaba sintiendo cada vez más confundida. ¿Por qué todos los vinos eran tan secos? Empecé a preguntarme si esta bodega no tenía ningún vino dulce. Finalmente, después de probar varios vinos secos, la persona me preguntó si quería probar otro tipo de vino. Dudé por un momento, pensando en cómo preguntar sin cometer otro error. Luego decidí simplemente hacerlo. Miré a la persona y dije, ¿tienes vino que no sea seco? La persona me miró con una expresión desconcertada por un segundo, y luego una sonrisa se extendió por su rostro. «Ah, ¿quieres decir vino dulce?», dijo riendo suavemente. Fue entonces cuando me di cuenta de que había estado pidiendo el tipo de vino equivocado todo el tiempo. Con razón cada copa que probaba era seca. Ambos nos reímos juntos, y me sentí un poco avergonzada, pero también aliviada. Sin embargo, la persona fue tan amable al respecto que no me sentí mal por mucho tiempo. Me sirvieron una copa de vino dulce, y cuando lo probé, era simplemente perfecto. La dulzura era exactamente lo que había estado buscando. No pude evitar sonreír, tanto por el delicioso sabor como por el gracioso error que había cometido. La persona continuó contándome más sobre el vino, explicándome la diferencia entre los vinos secos y dulces. También me enseñó sobre diferentes alimentos
que combinan bien con el vino dulce, como el queso y la fruta. Estaba aprendiendo mucho y me alegraba haber venido a la bodega, incluso con mi pequeño error. Al final de mi visita, sentí que sabía mucho más sobre el vino que cuando comencé. También aprendí a ser más cuidadosa con mis palabras, especialmente cuando probaba algo nuevo. La persona en la bodega me hizo sentir bien acerca de aprender, incluso cuando cometía un error. Me recordaron que está bien reírnos de nosotros mismos a veces, y que cometer errores es parte del aprendizaje. Me fui de la bodega con una gran sonrisa en la cara y una botella de vino dulce en mi bolsa. Ahora, cada vez que bebo vino, pienso en mi visita a la bodega. Recuerdo el sabor de ese vino dulce perfecto y la lección que aprendí sobre el lenguaje. Está bien cometer errores cuando aprendes algo nuevo. De hecho, puede hacer que la experiencia sea más divertida y memorable. Now you will listen to the story without subtitles. Mi nombre es Sara. El verano pasado, decidí ir de viaje a un hermoso lugar conocido por sus viñedos. Siempre me ha gustado el vino, así que pensé que sería divertido visitar una bodega. Quería aprender más sobre el vino y tal vez probar algunos nuevos tipos. Antes de mi viaje, pasé algún tiempo aprendiendo algunas palabras sobre vino. Quería estar lista para hablar sobre ello, aunque todavía estaba aprendiendo. Me sentía emocionada y un poco nerviosa. Cuando llegué a la bodega, el sol brillaba y el viñedo se veía tan bonito. Filas de viñas se extendían hasta donde podía ver. Una persona amable en la bodega me recibió con una cálida sonrisa. Me preguntaron si tenía algún tipo de vino favorito. Le devolví la sonrisa y traté de recordar las palabras que había practicado. Quería decir que me gusta el vino dulce, pero de repente no estaba tan segura de cuál era la palabra correcta. Respirando hondo miré a la persona y dije, «Me gusta el vino seco». La sonrisa de la persona se hizo aún más grande y dijo, «Genial. Tenemos muchos vinos secos aquí. Te espera una delicia». Me sentí feliz porque parecía que me habían entendido. La persona sirvió una copa de vino y me la entregó. Tomé un pequeño sorbo, sintiéndome un poco orgullosa de mí misma. Pero tan pronto como el vino tocó mi lengua, me di cuenta de que algo no estaba bien. El vino no era dulce en absoluto. Era muy seco y no estaba acostumbrada a ese sabor. Mi cara debió mostrar mi sorpresa, pero no quería parecer grosera. La persona notó mi reacción y preguntó amablemente, «¿Está todo bien? ¿Te gusta el vino?» No quería herir sus sentimientos, así que rápidamente asentí y dije, «Sí, está bien». Pensé que tal vez era solo ese vino, así que decidí probar el siguiente. La persona siguió sirviendo más vinos para que los probara. Cada vez tomaba un sorbo y descubrí que todos los vinos eran secos. Seguía sonriendo educadamente
pero por dentro me estaba sintiendo cada vez más confundida. ¿Por qué todos los vinos eran tan secos? Empecé a preguntarme si esta bodega no tenía ningún vino dulce. Finalmente, después de probar varios vinos secos, la persona me preguntó si quería probar otro tipo de vino. Dudé por un momento, pensando en cómo preguntar sin cometer otro error. Luego decidí simplemente hacerlo. Miré a la persona y dije, ¿tienes vino que no sea seco? La persona me miró con una expresión desconcertada por un segundo, y luego una sonrisa se extendió por su rostro. «Ah, ¿quieres decir vino dulce?», dijo riendo suavemente. Fue entonces cuando me di cuenta de que había estado pidiendo el tipo de vino equivocado todo el tiempo. Con razón cada copa que probaba era seca. Ambos nos reímos juntos, y me sentí un poco avergonzada, pero también aliviada. Sin embargo, la persona fue tan amable al respecto que no me sentí mal por mucho tiempo. Me sirvieron una copa de vino dulce, y cuando lo probé, era simplemente perfecto. La dulzura era exactamente lo que había estado buscando. No pude evitar sonreír, tanto por el delicioso sabor como por el gracioso error que había cometido. La persona continuó contándome más sobre el vino, explicándome la diferencia entre los vinos secos y dulces. También me enseñó sobre diferentes alimentos que combinan bien con el vino dulce, como el queso y la fruta. Estaba aprendiendo mucho, y me alegraba haber venido a la bodega, incluso con mi pequeño error. Al final de mi visita, sentí que sabía mucho más sobre el vino que cuando comencé. También aprendí a ser más cuidadosa con mis palabras, especialmente cuando probaba algo nuevo. La persona en la bodega me hizo sentir bien acerca de aprender, incluso cuando cometía un error. Me recordaron que está bien reírnos de nosotros mismos a veces, y que cometer errores es parte del aprendizaje. Me fui de la bodega con una gran sonrisa en la cara y una botella de vino dulce en mi bolsa. Ahora, cada vez que bebo vino, pienso en mi visita a la bodega. Recuerdo el sabor de ese vino dulce perfecto y la lección que aprendí sobre el lenguaje. Está bien cometer errores cuando aprendes algo nuevo. De hecho, puede hacer que la experiencia sea más divertida y memorable. Mi nombre es Sara. Mi nombre es Sara. El verano pasado, decidí ir de viaje a un hermoso lugar conocido por sus viñedos. El verano pasado, decidí ir de viaje a un hermoso lugar conocido por sus viñedos. Siempre me ha gustado el vino, así que pensé que sería divertido visitar una bodega. Siempre me ha gustado el vino, así que pensé que sería divertido visitar una bodega. Quería aprender más sobre el vino y tal vez probar algunos nuevos tipos.
Quería aprender más sobre el vino y tal vez probar algunos nuevos tipos. Antes de mi viaje, pasé algún tiempo aprendiendo algunas palabras sobre vino. Antes de mi viaje, pasé algún tiempo aprendiendo algunas palabras sobre vino. Quería estar lista para hablar sobre ello, aunque todavía estaba aprendiendo. Quería estar lista para hablar sobre ello, aunque todavía estaba aprendiendo. Me sentía emocionada y un poco nerviosa. Me sentía emocionada y un poco nerviosa. Cuando llegué a la bodega, el sol brillaba y el viñedo se veía tan bonito. Cuando llegué a la bodega, el sol brillaba y el viñedo se veía tan bonito. Filas de viñas se extendían hasta donde podía ver. Filas de viñas se extendían hasta donde podía ver. Una persona amable en la bodega me recibió con una cálida sonrisa. Una persona amable en la bodega me recibió con una cálida sonrisa. Me preguntaron si tenía algún tipo de vino favorito. Me preguntaron si tenía algún tipo de vino favorito. Le devolví la sonrisa y traté de recordar las palabras que había practicado. Le devolví la sonrisa y traté de recordar las palabras que había practicado. Quería decir que me gusta el vino dulce, pero de repente no estaba tan segura de cuál era la palabra correcta. Quería decir que me gusta el vino dulce, pero de repente no estaba tan segura de cuál era la palabra correcta. Respirando hondo miré a la persona y dije, me gusta el vino seco. Respirando hondo miré a la persona y dije, me gusta el vino seco. La sonrisa de la persona se hizo aún más grande y dijo, genial. Tenemos muchos vinos secos aquí. Te espera una delicia. La sonrisa de la persona se hizo aún más grande y dijo, genial. Tenemos muchos vinos secos aquí. Te espera una delicia. Me sentí feliz porque parecía que me habían entendido. Me sentí feliz porque parecía que me habían entendido. La persona sirvió una copa de vino y me la entregó. La persona sirvió una copa de vino y
me la entregó. Tomé un pequeño sorbo, sintiéndome un poco orgullosa de mí misma. Tomé un pequeño sorbo, sintiéndome un poco orgullosa de mí misma. Pero tan pronto como el vino tocó mi lengua, me di cuenta de que algo no estaba bien. Pero tan pronto como el vino tocó mi lengua, me di cuenta de que algo no estaba bien. El vino no era dulce en absoluto. El vino no era dulce en absoluto. Era muy seco, y no estaba acostumbrada a ese sabor. Era muy seco, y no estaba acostumbrada a ese sabor. Mi cara debió mostrar mi sorpresa, pero no quería parecer grosera. Mi cara debió mostrar mi sorpresa, pero no quería parecer grosera. La persona notó mi reacción y preguntó amablemente: ¿Está todo bien? ¿Te gusta el vino? La persona notó mi reacción y preguntó amablemente: ¿Está todo bien? ¿Te gusta el vino? No quería herir sus sentimientos, así que rápidamente asentí y dije: sí, está bien. No quería herir sus sentimientos, así que rápidamente asentí y dije: sí, está bien. Pensé que tal vez era solo ese vino, así que decidí probar el siguiente. Pensé que tal vez era solo ese vino, así que decidí probar el siguiente. La persona siguió sirviendo más vinos para que los probara. La persona siguió sirviendo más vinos para que los probara. Cada vez tomaba un sorbo y descubrí que todos los vinos eran secos. Cada vez tomaba un sorbo y descubrí que todos los vinos eran secos. Seguía sonriendo educadamente, pero por dentro me estaba sintiendo cada vez más confundida. Seguía sonriendo educadamente, pero por dentro me estaba sintiendo cada vez más confundida. ¿Por qué todos los vinos eran tan secos? ¿Por qué todos los vinos eran tan secos? Empecé a preguntarme si esta bodega no tenía ningún vino dulce. Empecé a preguntarme si esta bodega no tenía ningún vino dulce. Finalmente, después de probar varios vinos secos, la persona me preguntó si quería probar otro tipo de vino.
Finalmente, después de probar varios vinos secos, la persona me preguntó si quería probar otro tipo de vino. Dudé por un momento, pensando en cómo preguntar sin cometer otro error. Dudé por un momento, pensando en cómo preguntar sin cometer otro error. Luego decidí simplemente hacerlo. Luego decidí simplemente hacerlo. Miré a la persona y dije, ¿tienes vino que no sea seco? Miré a la persona y dije, ¿tienes vino que no sea seco? La persona me miró con una expresión desconcertada por un segundo, y luego una sonrisa se extendió por su rostro. La persona me miró con una expresión desconcertada por un segundo, y luego una sonrisa se extendió por su rostro. «Ah, ¿quieres decir vino dulce?», dijo riendo suavemente. «Ah, ¿quieres decir vino dulce?», dijo riendo suavemente. Fue entonces cuando me di cuenta de que había estado pidiendo el tipo de vino equivocado todo el tiempo. Fue entonces cuando me di cuenta de que había estado pidiendo el tipo de vino equivocado todo el tiempo. Con razón cada copa que probaba era seca. Con razón cada copa que probaba era seca. Ambos nos reímos juntos, y me sentí un poco avergonzada, pero también aliviada. Ambos nos reímos juntos, y me sentí un poco avergonzada, pero también aliviada. Sin embargo, la persona fue tan amable al respecto que no me sentí mal por mucho tiempo. Sin embargo, la persona fue tan amable al respecto que no me sentí mal por mucho tiempo. Me sirvieron una copa de vino dulce, y cuando lo probé, era simplemente perfecto. Me sirvieron una copa de vino dulce, y cuando lo probé, era simplemente perfecto. La dulzura era exactamente lo que había estado buscando. La dulzura era exactamente lo que había estado buscando. No pude evitar sonreír, tanto por el delicioso sabor como por el gracioso error que había cometido. No pude evitar sonreír, tanto por el delicioso sabor como por el gracioso error que había cometido. La persona continuó contándome más sobre el vino, explicándome la diferencia entre los vinos secos y dulces.
La persona continuó contándome más sobre el vino, explicándome la diferencia entre los vinos secos y dulces. También me enseñó sobre diferentes alimentos que combinan bien con el vino dulce, como el queso y la fruta. También me enseñó sobre diferentes alimentos que combinan bien con el vino dulce, como el queso y la fruta. Estaba aprendiendo mucho y me alegraba haber venido a la bodega, incluso con mi pequeño error. Estaba aprendiendo mucho y me alegraba haber venido a la bodega, incluso con mi pequeño error. Al final de mi visita, sentí que sabía mucho más sobre el vino que cuando comencé. Al final de mi visita, sentí que sabía mucho más sobre el vino que cuando comencé. También aprendí a ser más cuidadosa con mis palabras, especialmente cuando probaba algo nuevo. También aprendí a ser más cuidadosa con mis palabras, especialmente cuando probaba algo nuevo. La persona en la bodega me hizo sentir bien acerca de aprender, incluso cuando cometía un error. La persona en la bodega me hizo sentir bien acerca de aprender, incluso cuando cometía un error. Me recordaron que está bien reírnos de nosotros mismos a veces, y que cometer errores es parte del aprendizaje. Me recordaron que está bien reírnos de nosotros mismos a veces, y que cometer errores es parte del aprendizaje. Me fui de la bodega con una gran sonrisa en la cara y una botella de vino dulce en mi bolsa. Me fui de la bodega con una gran sonrisa en la cara y una botella de vino dulce en mi bolsa. Ahora, cada vez que bebo vino, pienso en mi visita a la bodega. Ahora, cada vez que bebo vino, pienso en mi visita a la bodega. Recuerdo el sabor de ese vino dulce perfecto y la lección que aprendí sobre el lenguaje. Recuerdo el sabor de ese vino dulce perfecto y la lección que aprendí sobre el lenguaje. Está bien cometer errores cuando aprendes algo nuevo. Está bien cometer errores cuando aprendes algo nuevo. De hecho, puede hacer que la experiencia sea más divertida y memorable. De hecho, puede hacer que la experiencia sea más divertida y memorable. Excellent. Answer these questions in the comments. Answer the questions in the comments. You finished the lesson. Great job, and thank you for studying with us.
Please like, subscribe, and hit the notification bell for more content. And please consider making a donation. It really helps us to make more and better videos.